Tere päevast! Minu nimi on Allar Veelma. Tänases videotunnis lahendame 2016. aasta laia kursuse eksam ülesande. See ülesande oli teise osa teine ülesande. Kes on nüüd lahendanud kitsa kursuse ülesandeid samast aastast, siis teab, et ülesande on ju väga sarnane. Laulukonkursil 216 laulu, 12,5% valitakse lõppvooru. Viis üheksandiku on inglise keeles ja ülejäänud eesti keeles. Ja üks oluline oletus ka, et kõikidel lauludel on võrdne võimalus konkurss võita. Esimene küsimus, mitu laulu sai siis lõppvooru? 12,5% 216. No see on nüüd selline küsimus, millele kõik peame oskama vastata. 0,125 korda 216 on meil vastus käes. Ja vaadake siia jutumärkidesse, ma kirjutasin nüüd sellise imelahenduse ka, et niimoodi vormistada ei ole päris kena, et meil on harilik murd ja kümnend murd. Aga ega ta on vale ka muidugi ei ole, nii et vastus tuleb ikka sama, aga tema välja nägemine on natuke kole. Mitu eestikeelset ja mitu ingliskeelset sai lõppvooru, kui viis üheksandik on inglise keeles. No, meil on nüüd see terve käes, terve on ju 27. Nii et inglise keeles viis üheksandiku korrutame 27-ga, 27-ga, 9-ga on 3 ja 3 korda 5, 15 saab peast teha. 15 laulu, kirjalikult taandada seal muidugi ei tohi. Ja eestikeelsed laulud on ülejäänud laulud, nii et 27. Lahutame 15, saame 12, 12 eestikeelsed laulu. Nüüd kolmas küsimus on kolmas ülesanne on kolme küsimuse. Klassikalise tõenäosuse valem. Soodsad võimalused jagatakse kõikide võimalustega, tõenäosus ei saa olla rohkem kui üks. 12 ja 27. Taandame 4/9. Eestikeelse laulu võidu tõenäosus, ehk võimalikus, on siis 4/9. Kõik laulud on võidavad ja on inglise keeles. Nii, need ingliskeelsed laule oli meil kokku 15 tükki. Kõigepealt teeme kombinatsioonid abil. 15 valime 3 ja üldse 27 3. Arvutame kombinatsioonid välja ja saame murru 4/75, jätamegi nii. Nüüd ma näitan ka veel korraks üle, muidu eksamitöös tasukse kirja panna. Kuidas need kombinatsioonid on ikka arvutatud? 15 faktoriaalis, 3 faktoriaal, 15 minus 3, 12 faktoriaal. Kuni 12 taanduvad ju kõik arvud ära. 13, 14, 15 ja valles ja nimetas 1, 2, 3. No ja edasi saalt juba on lihtne. Siin samamoodi. Nii et võite ka video on jällegi korraks pausi peale panna, et vaadata üle see kombinatsioonide arvutamise tehnika. Aga eksamitöös me ikkagi teeme seda arvuti abil, no ei hakka siin käsitsi arvutama. Kirja küll paneme. Nüüd selle sama asja oleks saanud arvutada ka nii, et me oleks kasutanud siin siis tinglikku tõenäosust. Esimene laul on ingliskeelne ja teine laul on ingliskeelne ja kolmas. Nii et korrutamine. Laulud arv väheneb ühe võrra ja soodsat arv, laulud arv ka siis väheneb. No ingliskeelsed laulud soodsad, jah? Nii et sama tulemus. Ja viimane. Panen uuesti teksti ette. Vaadake, esikolmikus on vähemalt kaks eestikeelset laulu, nüüd pöörake tähelepanu sõnale vähemalt. See tähendab seda, et kas kaks või kolm. Kas kaks laulu või kõik kolm. Ja kuna nüüd on või, siis meil on ju tegemist liitmisega. Nii et näete, kasutame loomulikult kombinatsioone jällegi. Üks võimalus on see, et 12 eestikeelsest laulus satub kaks ja üks inglisekeelne või 12 eestikeelsest kolm eestikeelset ja inglisekeelset ei satu sinna kolmikusse. Arvutame välja. Võite video panna pausi peale. Ja kokku me saame sellise kummalise arvu, no mis mõttes kummalise, sellise
Murru, mida taanduda edasi pole võimalik, 242 585. Ja see ongi see otsitav tõenäosus. Me oleme selle ülesande lahendanud, nii kõik vastused tuleb loomulikult ülesande lõpus fikseerida või siis märkida iga ala ülesande juurde korralikult siis vastus alla joonida vähemalt. Et parandaja leiaks üles ja meil on siin korralikult kirja pandud. Vaatame korra üle, kas me oleme kõik asjad ära teinud. Kolmandas ülesandes oli kolm küsimust ja neile oleme me vastanud korralikult, nii et järelikult on kõik tehtud ja sellega on ülesanne lahendatud. Soovin teile kõike head ja taas kohtumiseni juba järgmistes videotundides.